Helmi, mulle õpeta, kuidas saaks kord sinust tantsia, sest on vallanud mind jässi rüt ja mind võlunud saab. Helmi, mulle õpeta, kuidas saaks kord minust tantsia, sest on vallanud mind jässi rüt. On ikka. Na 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 pamparam. Aga mingi veel laulame või? Sen sa saad alguse teha sellest ju. Ma vannun ausalt, et ma armastan sind lõputult ja kinnitan seda sulle pidevalt. Ma vannun, et meil on koos alati hea ja et me saame turvaliselt tunda ennast üksteisest ja et me saame ka koos edasi minna selle turvalise tundega. Nüüd üks, kaks, kolm, läks. Anna-Maria ja Marko on täiuslik paar! Anna-Maria, et sa oled minu kõige tugevam südametukse, minu kõige suurem tugi, minu kõige suurem sõbranna. Et ma olen väga uhke sinu ilu ja sinu mõistus üle. Ma olen väga uhke sinu heatahtlikkuse, töökuse, õpimu üle. Aga kõige uhkem olen ma sinu tahtejõu üle. Nagu tõsiselt, Marko on, mõtle, kui hea südamlik ta on. Väga. Kui palju te olete näinud nagu mingit nõmedat ütlemist tema poolt? Ta on lihtsalt super hea südam. Hästi, ta on halvasti ütlemist. Ma olen kui roosi põl. Tere! Täikese sind märkasin tamal vahtral. Aeg polnud teinud oma tööd. Kollane liplikas lendas taas, vaid kiides lahkusin. Marko, kui sinu tõeline valik on, et just Anna-Mariaga sa tahad käia, neid põnevaid uusi peatükke järgmises eluetappis ja olla aulatatud abikaasa Anna-Marial, siis ole hea, ütle jah. Jah. Siin märkasin tava. Armas Anna-Maria, kui see on sinu tõeline soov veeta kõik need seiklused ja avastad uued seiklused ühes koos, koos Markoga, siis ole hea, ütle palun jah. Jah. Lendas taas, vaikides lahkusi, vaikides armusi. Daamid ja härrad, teie ees on Anna-Maria ja Marko Pilisner. Sa võid suudelda oma abikaasad ja meie teeme veel lärmi. Anna-Maria on nii südamlik, siiras, rõõmus. Mulle meeldib, kuidas Anna-Maria, ta ei karda nagu ennast avada ja rääkida hingest või südamest südamesse. Anna-Maria
küsin kohe paar sõna Karmeni ja Kätlini telesaatele. Kuidas tunne? Tunnen väga hea, kui suures ma ei olegi enne teie saates käinud. Mis ajast te olete juba eetris olete? Marko on õige vastus. Kes suurema tõenäosusega tantsu kõlandab viimaste lahku? Ma tulen sinuga kas või maailma lõppu. Ma luban, et ma armastan sind igavesti. Ja kallis Marko, ma luban, meil saab olema üks üliäge teekond.